Bisa ada kayak gini ya? Ada gedung tinggi, masih ada rumah beginian deh. Apaan ya kira-kira ya? Penasaran kan lo gimana? Yeah. Ini tempat apaan? Nih, gue pengen jelasin sama lu nih. Lu dengerin ya. Udah jelas kan penjelasan gue? Oh, come on. Iya, makanya lu pada rajin baca. Wah, itu dia orangnya. Weh, dompet gua mana? Ampun bang.